Күндү биир дойдулаахтарбын итии-истиҥник самаан сайын кэлбитинэн бүгүн тулар ыһыаҕынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Оннуттан манна табаарыстар Талагаалар баалларынан сибээстээн Талагааллары эмиэ телефону самаан сайын кэлбитинэн күнүн тулар ыһыаҕынан эҕэрдэлиирбин көҕүлээн. 遠い日本からいらっしゃいました田中さんたちを歓迎しております。サハ民族の伝統的な夏祭り、政府に参加して、この世界中の貢献マスターのコンテストにジャッジとして参加してきていると聞いております。そのこういう今の非常に難しい事情の中で、貢献経由、国際交流を続いているというのは、世界中の4カ国の皆さんがここにいらっしゃいまして、参加しているのは、僕非常に素晴らしいことだと思います。サハ民族、サハ共和国が将来性が非常に高いだと確認になることです。これからも田中さんたちにご健康とご成功を祈って、この政府の皆さんにもご健康とご成功に祈って乾杯しておきたいと思います。乾杯。Хомус алыптаах музыканан манна элбэх дойдуттан бу билиҥҥи ыарахан балаһыанньаҕа кэлэн сылдьаннар бу манна Саха сиригэр Хаҥаласка Орто дойдуга кэлэннэр кыттыбыттара олус үтүө түгэн. Ол аата бу биһиэхэ сахаларга, биһиэхэ саха омукка инникитинэн даҕаны кэскилбит киэҥ, мантан санараа биһиэхэ суоллар сабыллар ииттэригэр туоһу буолар диэн эттим. Уонна оттон бу күндү табаарыстарым танагаалар доруобуйаларын уонна мантан танара дьоллоох олохторун туһугар уонна бу манна мустубут биир дойдулаахтарым уонна ыалдьыттар доруобуйаларын уонна инники кэскиллэрин туһугар кымыһынан хас гыннаран баран таһын эрэ хаалларан диэн куттан пластик эбит. Онон олох бары үтүөнү үчүгэйи баҕаран туран бу манна Хаҥалас ыйыгар кэлэн ыйбытыттан олус диэн астына турабыт. Оннуттан бу наһаа үчүгэй 2 жыл күндүкү бары халла баран олорбут дьоннор. Оннуттан бу мин санаабар саамай үөрбүт дьоннор Хаҥалас улууһун администрациялара буолуохтаахтар. Кинилэр 2 жылга бу ынырыктаах ыарыытыгар киирсэн олох сылайы билбэккэ просто саҥаттан саҥа ыарахан көссөн баран бу билигин де саҥардыы күөххэ үктэнэн саҥардыы уоскуйан саҥардыы хадера кэҥээн эрэллэриттэн кии көрө наһаа биэрэн онон ити ыарыыбыт аны хатыламматын диэн баҕарабын баҕарабын.